Sob manu ke dangor salam janai di ase. Aji chutu mona lobole ghor para olai ase. Etia poila koa nishina saman khan napahoribo nimite aji toh eneka tinta division loi kena lobo. Aro tate ghas te poila 10 sal age para ghor banai kena thaka na, etu bina tang wale mathu maki, sabse chota wala maki bolega, ha. Etu transfer kuribo. Yate tinta bhag kuribo aro ghas te bi bachi kena ghor banai kena rakhi dibo. To tinta daba, seat, bag aro mask aro hand glove to bag te hali loise. Eneka sabi, bhuk hoile etu khabo. Pani bottle tiyar hua nai, sabi to eneka hoi na, head well. Aro etu syringe duita sterilize kuri loise, khuli kena etu honey extract kuribole nimite. Gonjal, chota para. Aur ye sharpening stone Anand, haan. Ye pura mal Anand hi Anand chal raha hai. Haan. To etia ghor para olai ase, tor te jabole ase. Etia hi olai ase. To ami khan laga bosti Nring Lungedang. Welcome to Nring Lungedang village. Etu ami khan laga bosti laga gate tu etu ase de. Aro etu ekta 1967 to 69 majo te jonom hua khan para bona laga ase etu. Bhal para puri kena sabi. Dolphin Sporting Club. Aro side phale na, piche phale toh tai khan lekha toh etu ase, ha. Aro apni khan bosti ahi kena ja time te na, Wokha phale ja time te toh gate toh etu ase, ha. Aro etu tate ekta waiting shed banai kena ase. Kun para banaise etu bi dikhai dibo. Etu ami khan laga jan jaile bi toh kam bhal kuri kena rakha toh haribole nohoi. Oh! Y Patton para banaise toh etu, Honorable Deputy Chief Minister, Nagaland. Etu ase de. Waiting shed etu ase. Sabi. Saman toh eneka moi lobole ja time te eman halka toh nohoi de. Etu loi kena na, etu takta bakuli duita loi jai thaka toh, ghor banai kena rakhibole. Toh koise aro dur jabo lagibo. Jaga toh eneka ase. Etu jungle te jai ase aro etu ami moi lobole jai thaka punchibole 2 kilometer nishina baki ase. Jaga toh kobole nai de. Toh apuni khan Lungedang bosti te ahile mane yate bi ahi kena bohibole pare. Etia Isor morom para jaga punchi kena etia toh siri bi bonai loise sabi. Eneka na. Etu mo palia laga listen dia laga ase etu para na. Dusra manu khan para ki ki photo khichi kena short video bonai thaka laga nishina toh nohobo. Kile mane etu toh kinika mo palia manu hoi jabo. Etu classroom teaching nishina listen dia laga ase etu para na. Olop video toh lamba bi hobo pare, lamba hobo etu para. Enika hoile bi toh mon di kena skip nakuri kena saile bhal ase koi kena janai di ase na. Etia poila eneka ekta ghas eneka phasi kena rakhibi, aru ekta ghas eneka phasibi. Yate ground para bonai kena utha laga nohoi etu siri toh na. Toh yate first etu maribo aru etu next na eneka maribo. Etia uthai kena dikhai dibo. Tu etia toh punchi jai ase. Etu monja ase. Etu ase de. Etia olai kena dikhai dibo. Etu ami bhabi ase. Etu 2 sal age etu jungle na, etu kheti kura time te, etu kheti kura manu, kura laga malik para dikhi kena lobole napara na. To moi koa tai ke loi kena anise. To etu etia lobole paribo na nai koi kena. Jodi etu loise koile mane ami tinta baksa loi kena, tinta baksa ani kena ase. Etu loi kena paka, takta chutu ulabi bakuli ani kena ase. Etu loi kena purana ghor bi bonai kena rakhi dibo. Tinta bhag kuri kena, ekta colony thaka toh tinta colony bhag kuri kena ghor te loi jai kena palibo. Etu sai thakibi etia. Etu ulai kena sabole time hoi ase, sabi. Ho, sabi toh. Eman poila koa nishina eman strong ase, sabi. To Isor laga morom para punchi jaise. Sabi. Punchia logo logo ini lua toh start nohobo lage. Sabi. Etia first kinika kuribo? Lua time te etu khan na, etu khan toh pollen koa toh etu khan ase de. Osor para dikhai dibo, eni zoom kuri kena na. Etia osor para dikhai di ase, sabi. Etu khan na, honey lua time te etu khan mix nohobo lage, number one. Kile? Phul season te hoile bi etu, season te nohoile bi toh, ami khan laga gaon te namila, nalagia laga poison bi yate khali etu pollen te hi jama kore. Etu para lua time te etu khan toh pura phelabo lage. Aru transfer kura time te etu apuni baksa te etu tai khan laga bhat toh etu koi. Etu halise koile mane, chiti khusi kena na pura khai dia suru hobo etu para. Khabi nakhabi eneka pollen khan toh pura phelabo lage. Ekebar nakhabo lage. Aro sabi, etu tu tai khan laga bacha tu etu ase, brood tu na. To etia kineka kuribo? First transfer kuri kena rakhibo. Transfer kuri kena rakhibo. Eta pachote, etu pollen khan hatai kena aro etu upor phale olop kati kena honey to ase na nai koi kena na sabo. Honey hi last lobo lage. Bara tak to na etu transfer etia start kuri ase. Etia sabi, baka tinta division hoise. Sabi baka yate brood to yate jama hoise. Kintu yate na, tate brood to baji kena etu yate thakise brood to. To yate uthia to brood to baji kena rakhi loise. Aha sal or next time te ahi kena etu ghor banai kena rakhibo, etu harvest kura piche te. To brood to eni baji kena rakhi loise. Tai khan aro ghor hoi jabo. Aro sabi. Etu number one wala etu ase de. Aro next etu ase. Dikhi ase etu na? Next final third wala etu ase. To tinta division hoise. Etia phone kuribo. Acha, etia toh Isor laga morom para eneka hoise de, sabi. Etu bi cha suru hoise. Etu bi cha suru hoise. Etu bi cha suru hoise. Etia etu harvest kuribole start kuribo. Etia toh pollen khan hatai kena, honey toh thakibo na nai etu check kuribo de. So, etia toh moh lua toh harvest kura toh paka khotom hoise. Etia kinika hoi kena ase, last te kinika hoi, etu apuni khan moh pali bole mon di kena shikai thaka khan na. Apuni khan eni etia dangor sap hoi thakile bi toh ami etia mon di kena apuni khan ke lesson di thaka toh etu ase. Ek din nohoile bi ek din toh retire hoi jabo toh na. Etu time te eku engagement nathakile mane eni bi olop pachote diktar hobo na ki koi kena na. Sob manu ke mon di kena moh palibi koa nohoi. Kintu na, para tak toh olop life te engagement thakibo lage. Ami tu etu kuri kena ase, jua kali, aji tu etu kuribo. Aha din te tu eneka kuribo, eneka olop engagement life te rakhi kena bohishi koile mane ami khan laga gao bi thik hobo. Kintu bishi bhag tu ami chinta hua tu etu ase. Retirement piche te ekta theng uthai kena ekta theng opor te rakhi kena kha lua toh bhal hi khabole olabo. Gao biya hoi jabo, etu karne na. Kintu ami eneka koi thakile bi toh sob manu dunia te maiki hoileo, mota hoileo, moh palibi koa nai de. Toh eneka life te engagement rakhi kena bohibo koile mane eneka ghas te eneka onja te hoile bi toh eneka loi, hoi kena loi koi kena sabi toh. Hey, one, two, three na? One, etu ekta wala toh ephale niche te. One, two, three. Aji toh tinta aru ghas te olop bachi kena ase. Charta division kura laga. Toh, etia toh jai kena, oh, ghor toh kineka bonai kena ase, etu dikhai dibo. Sabi, etia toh bhal para, tinta bi eman bhal para khushi ase. Hey, etu bi na, bhal para sai lobi. Etu bi, aru etu bi, bhal para eneka khushi jai ase. Tu etia jabole ase. Forager khan aru yate close hoi kena purana tai khan laga ghor ami etia bonai kena rakha na sabi toh. Eneka bonai kena rakhi loise. Board baji kena rakhise. Oh, tate chinta ase, etu ase toh na. Kintu etu tu tai khan plaster kuri kena na, bon kuri kena aru ghor hoi jabo. Toh, Isor para gao thik thak di kena bohibo dise koile mane, aha sal toh ahi kena khali etu na, 2 inchi para clip kura laga ase, etu ulai kena harvest kuribo. Aru etia toh sabi, paka tiyar hoise, Isor laga morom para. Aru etu opor te ami ekta kobole thaka tu etu ase. Khali ami khan moh pali ase koi kena na, phutani hoi kena ghor te. Nohoile mane ami khan laga eperi te chup bohi thakile mane etu para toh kam nohobo. Para tak toh bosti manu khan logote hoile bi, area manu khan logote hoile bi, mon mel mela hoi kena na, humble hoi kena bohise koile mane, moh birai thaka, moh ahi kena rukhi thaka, nohoile mane eneka chotu moh kheti, bishi bhag toh kheti kura manu khan para dikhe. Toh ami eneka manu hoile bi toh, aji bi toh ekta kokai para 10 sal age te tai yate kheti kura time te dikhi kena yate aha laga ami duijon tai khan laga, tai laga ghor te jai kena kotha kura time te, oh, poila 10 sal age te ami etu ekta kheti te kiba dikhi kena ase koi kena etu aji tai loi kena ahishe. Tai toh eni camera para cover toh nakuribi koa nimite tai laga photo toh nakhiche, khicha nai. Toh etia toh Isor laga morom para eneka kam toh khotom hoise. Toh koa nishina sob manu logote mel mela hoi kena thakishe koile mane Isor para rasta khuli dibo koi kena prarthana kuri kena biswas dangor rakhi kena yate etu laga episode yate para khatam kuri ase. Thank you.